Penasaran dengan konten yang seperti ini? Launch attack! And his name is John C. Atau mungkin yang seperti ini, guys? Skuknu, Raknu. Ngeceng mania mantap. Oke guys, kita langsung mulai aja tutorialnya. Bagaimana kita mau masukkan sound effect atau sound effect beserta dengan overlay gambar meme-nya. Ya, kita mulai guys ya. Pertama-tama kita taruh gambar overlay dulu di sini dah. Overlay tambah. Di sini gua gak perlu lagi ya, karena sudah tersedia atau lengkap semuanya. Kita tinggal cari bahan-bahannya. Bukan di sini, di video ya. Tunggu sebentar. Oh, ini danger alarm. Sudah ada danger alarm. Belum masuk tentangin, tapi gambarnya mulai dari sini ya. Gambarnya bakalan kita crop dulu. Salah. Kita crop dulu atau kita potong. Bagi dulu di sini 1 detik ya, 1 2 3, berarti cukup di sini. Kita bagi lagi, kita potong. Oke, terus untuk gambarnya biar lebih rapi bisa kita crop di sini. Nah, kayak gini aja guys ya. Taruh di sini. Oh ya, ini sudah ada soundnya tadi ya. Udah gua mentokin full, jadinya macam kayak gini. Pindah ke sini. Nah, berarti kita kasih suara sound kaget. Masuk ke volume, bukan volume. Back dulu, back audio suara. Kita cari data di sini. Sound tadi apa namanya? Kaget. Nah, sudah potong. Jangan lupa kita fullin volumenya. Nah, geser. Kita letakkan di tempat yang sesuai dengan momennya. Kayak gini. Nah, ntar dulu gue mikir ya, ini bagusnya. Oh ya, kita isi sound Martis ke 1 ya. Ini geser dulu dah ke bawah. Jangan ya, suara Martis tadinya. Oh, ini tarik. Oke, tarik dulu. Ya, potong. Kita fullkan. Tarik. Kita letakkan di sesuai dengan sikon atau tempatnya. Nasib. Untuk minumnya kita isi suara apa ya? Ntar dulu ya, gua mikir dulu. Oh ya, ini bisa kita perpanjang dulu ya. Mino ini bagus diisi suara sapi guys, karena dia kan memang mirip sapi atau banteng. Suaranya mirip-mirip 11-12 saja. Tapi sebelum itu kita ubah dulu speednya jadi lebih panjang sedikit, sekitar ya 2 detik lah.
Speednya kita ubah di kurva ini, yang awalnya 1,5 jadi 2 detik. Oke, ingat untuk ininya kita selalu better quality ya, atau kualitas lebih baik. Conteng. Sudah. Berarti di sini kita tambah cari suara sapi. Sapinya ada, gua punya suara sapi. Kau mau potong, potong, letakkan di sini. Volumenya kita perbesar. Oh ya, biar lebih menarik ya, kita sambil tambahkan overlay lagi di sini. Overlaynya dipoto, kita taruh lambang ininya. Nanti ads ya, kita geser ya, kita perkecil dulu guys. Taruh di sini aja dah. Oke, habis itu kita hapus latar belakangnya, tekan gambarnya dulu nih, tekan remove BG atau hapus latar belakang, jadi kayak gini guys. Nah, terus kita tambah apa ya? Oh iya, kita ambil bagian sound nadi ya, sound yang biasa dipakai yang berbahasa Jepang, nani. Tapi kita nggak ambil naninya, kita ambil yang bunyi ininya. Kita bakar. Nah, kecepatannya kita taruh di normal. Nah, sip. Kayaknya bagus di awal dah. Jadi kayak gini. Di bagian sini kecepatannya kita ubah jadi 2 detik lagi guys, karena gue mau taruh gambar memek juga di situ. Oke, better quality, conteng. Di sini kita taruh suara Canon ya, atau suara meriam. Kita potong dulu, hapus, hapus, taruh sini, kita perpanjang, volumenya kita mentokin pun. Oke, mantap. Kan terdengar seperti itu suaranya. Kita tambah overlay lagi dah. Cari video, kita taruh gambar meme. Oh ini, mau gue ambil bagian yang mendapat kena granat aja dah. Nah, oke, sini lagi, potong dulu, lagi hapus, taruh sini. Biar durasinya pas, kita slow motionnya itu 1,3, dan kecepatannya ini speed di normal.
di custom dulu ya. Kalau nggak bisa di custom, kita taruh di normal, jadi 6 detik. Kelamaan juga harus. Udah bisa berarti mesti di normal juga, mesti taruh di normal sih, normal 1,9. Better quality atau kualitas lebih baik. Oke, nggak nemu kalau kita taruh di yang di kurva. Hasil slow motion yang di kurva itu jauh lebih baik daripada yang normal, tapi kadang nggak bisa, kita pilih yang itu aja, yang normal. Udah, baru kita crop atau potong biar gambarnya tak bisa ya, berarti kayak gini. Potong di samping sini. Nah, udah jadi kayak gini, taruh di sini ya. Nah, dan seperti ini. Udah, baru gebetnya. Berhubung nggak kena ya, gua taruh sound effect yang ini aja dah. Berhubung loncatannya nggak kena, gua taruh ba aja. Nggak ada yang kena sih. Kita mentokin dulu kolomnya. Terus kecepatannya kita taruh di 0,5. Oke, udah. Mantap. Kita ambil suara mantis lagi. Yang ini kita potong lagi. Potong dari sini. Kita ambil sesuai kebutuhan. Geser. Kita lihat lagi. Jadinya kayak gini ya. Kita kasih tulisan, kita ganti fontnya dulu di Aneka, Event Angel, something. Let's font. Oke, kita ganti efeknya, diambil warna merah, tulis fatality, centeng atau sesuai. Oke, turunkan di sini. Kita kasih animasi. Kita masih perkecil. Durasinya cukup 0,5. Jadi oke, kita tambah konteks, bukan teks, salah. Dulu audio sound, kita cari ini sound effect yang ini ya. Untuk berarti tambah sound effect orang yang kesakitan. Ouch. Ambil di sini, bagi lagi, kita ambil yang sesuai dengan yang kita butuhkan.
Nah, oke. Oke, kita cari lagi sound. Oh, kemudian kita cuma mau ambil sound yang bersuara godlike gitu. Di sini killing spree, Mega mega kill, unstoppable oh, monster monster kill. godlike. Nah, yang ini kita ambil. Suara godlike-nya hilang gara-gara gua hapuskan volumenya semuanya. Jadi gua tempel manual lagi. Oke, sini bagus dah. Udah mentok? Godlike. Udah. Kita kasih taruh Carvanica. Sini kayaknya bagus ya. Aku pakai dulu dah. Like. Oke, bentuk kayak gini. Kita kasih sound orang-orang aja dah. Udah. Naik. Dari sini potong, kita pulkan dulu. Ada transferensi kamera di sini ya. Berarti gua putusnya dari sini. Aduh. Nah, balik ke sini. Kasih sound kagetnya ya punya Bapak Jokowi. Potong. Volumenya kita fullkan. Kita duplikat lagi di sini. Teman-teman sampai sini. Oke. Jadinya kayak gini guys. Di sini kan picture. Kecepatan kita atur lagi guys. 2 detik ya. Ini kan 2 detik dah. Oke, baca politik. Sudah. Kita kasih sound breaker. Untuk volume kita bukan. Mantap. Taruh sini. Baru kita tambah overlay lagi. Cari di foto. Mana ya?
Gue aja lupa naruhnya di mana. Bentar. Lupa gue nangis. Bentar ya. Oh, ini dia dicari-cari. Sip. Tertirin. Jadinya kayak gini. Kita kasih efek ya. Oke. Terus kita kasih animasi. Ya. Kita 1 detik. 9. Oke. Nice. Udah. Dulu kita kasih audio. Ini. Oke. Pas kan? Duplikat sound. Di sini oceh atau teriakan. Jadinya kayak gini. Duplikat lagi. Taruh di tengah. Duplikat. Taruh. Jadi. Oke. Nanti teman-teman sudah kita cek ini sudah. Double kill, triple kill. Double kill. Hapus nih. Triple kill ambil sini. Maniak ambil sini. Hapus. Ambil double kill dulu. Share. Terus sini. Double kill. Gue cari pintunya. Kill. Triple kill. Ambil suara kagetnya. Paskan transisinya berarti di sini. Triple kill. Kita ambil suara ini. Demikian. Geser. Tarik. Udah. Duplikat ini lagi. Tadi copy. Taruh. Baru kita ambil maniaknya. Ya, kita taruh sini. Maniac. Belum kecepatan. Maniac. Kita pulkan. Salah.
Dari sini mati guys. Kalau mentok itu, kalau mentok gitu. Jadi Victory! sudah keluar guys, tinggal kita taruh backsoundnya. Kita pakai lagu Naruto aja dah. Potong di sini. Lima ratus empat. Oke dah. Kita tinggal dari sini. Potong di sini. Hapus. Kita cek dulu. Godlike! Double kill! Triple kill! Maniac! Kita potongnya di sini berarti. Victory! Oke guys, cukup sampai di situ. Karena sudah selesai. Kalau ini rame guys ya, gue bakalan lanjut bikin tutorial lagi. Thank you guys, see you again.